Wi tid i d-ittwalin TQ5, akka teẓram, adabu azzayri yettheggi-d tifranin n tɣiwanin, les élections communales i d-iteddun deg waggur n unbir, sya sin wagguren d asawen. Atan yakan ibda uskasi, ibda umeslay deg uẓeṭṭa n tmetti. Iqbayliyen, yal yiwen amek ittwali tamsalt. Llan kra ad k-qqaren, d ulaqrar ad nruḥ ad tefranin-agi, fkan tisebbiwin-nsen. Llan kra i d-iqqaren, yukan ad nruḥ d tawaɣit. Amedya, d yiwen i d-ixedmen di Facebook, ayen akka d-iniɣ akka tura s tefransist i t-yura, yenna-k: "Voter aux communales algériennes de novembre, c'est crédibiliser le pouvoir criminel d'Alger et ses institutions corrompues." Ma d wayeḍ, acu i d-yenna? "Allons-y, boycottons aussi les comités de village pour faire tomber le régime. C'est du délire de penser que le boycott des APC APW fait trembler le régime." Daki, fkiɣ-d snat n tmuɣliwin n sin Yiqbayliyen deg uẓeṭṭa n tmetti, bac ad teẓrem yal yiwen amek yettmuqul tamsalt. Ma yella anebgi-agi n wass-a, d acu akka i ɣ-iǧǧan, nsawel-as i unebgi-agi ad d-twalim akka tura kan, ad yiwen umagrad s wazal-is deg uɣrab-ines n Facebook, di lmur-ines n Facebook, d win imu isemma "Les élections locales APC APW sont une opportunité pour remettre le sort de notre Kabylie entre les mains directes de ses citoyens de chaque arche où tout le monde connaît tout le monde, ce qui assure et rassure tout contrôle." D'ailleurs, d amagrad, neɣ c'est un post i ɣ-iɛeǧben, nekkni s TQ5, nerra-t-id deg uɣrab-nneɣ, i wakken ad yili uskasi fell-as. Waki, wigad itabaɛen mliḥ timsal-agi, ahat ɛeqlen-t-id, d Ɛebdennur Abdeslam, umi nsawel, umi iniɣ azul fell-ak, Ɛebdennur. Azul fell-awen akken ma tellam. Ɛebdennur, teẓriḍ, tura, kiki, s umata, mačči ḥaca Iqbayliyen, talsa yakk, tugar wigad yettwalin, wigad yeqqaren. A wi yufan ad tfehmeḍ d acu i d-yeffɣen deg umagrad-agi-inek, i wacu i teqqareḍ belli ilaq d ulaqrar ad nruḥ tefranin-agi i d-itteddun, maca akken nniḍen, s tmuɣli n Uqbayli, a wi yufan ad ɣ-tt-id-tfehmeḍ d acu i d-yellan deg umagrad-agi-inek. Ma ulac aɣilif ad d-ssuɣ awal ɣef wayen akken tura i d-uriɣ. D acu-t wawal-agi ara d-ssuɣ? D akken drus n lɣaci i yeẓran belli akal n tmurt n Leqbayel akken ma tella, ma udreɣ-d akka tamurt n Leqbayel, seddaɣ-d ama d Bgayet, ama d Tizi Wezzu, ama d Tubiret, ama d ijuffar n tmurt n Leqbayel i s-yettwakksen, rran-ten ɣer Sṭif, ɣer Burj Buɛririǧ, ɣer Ǧiǧel, ɣer Bumerdas. Wanag deg akal akk merra n tmurt n Leqbayel, ddula ur tettalas ara deg-s. Akal n tmurt n Leqbayel merra d ayla n imezdaɣ-ines. Ulac asantim n wakal i yellan n ddula. D acu i tesɛa ddula d ayla-s di tmurt n Leqbayel? Tesɛa iberdan, tesɛa lexyuḍ n trisiti, tesɛa ijeɛbuben n lgaz. D aya kan i yellan d ayla-s. Ihi, ɣef wayagi, imi ddula ur tesɛi ara kra n terdast n wakal di tmurt n Leqbayel, ihi tamurt n Leqbayel, d acu i tt-yeččuren? I tt-yeččuren d imezdaɣ-is. U imezdaɣ-is, seg wasmi i teffeɣ Fransa, asmi teffeɣ Fransa, nekkni nɣil belli yeffeɣ lhemm, ad d-tuɣal talwit, netta ziɣen akken yeffeɣ lhemm amezwaru, yuɣal-d lhemm ameqqran, yugaren lhemm n Fransa. Ayen yexdem Bumedyen d terbaɛt-is di tmurt n Lezzayer, ur t-texdim ara Fransa. Ulac akka, aql-aɣ nniɣ-t-id, aqerruy ddaw tcacit-iw. I daɣen sakint, di seg wass 1989, yennulfa-d ṛṛay i wakken ad d-nnulfun ipartiyen. U tamurt n Leqbayel tettikki, tesnulfa-d aparti mi qqaren le RCD, u yuɣal-d uparti aqdim mi neqqar le FFS. Le FFS d le RCD-agi-nni, d nitni i bḍan tamurt n Leqbayel. Ttikkiɣ yeɛni nekkini di sin iseggasen imezwura, ttikkiɣ di le RCD, ad refdeɣ taɛkumt-inu, wagi ur s-reggleɣ ara. Umeɛna akken kan i walaɣ belli mačči d ayen ara yilin yenfeɛ tamurt n Leqbayel, sin iseggasen mi ɛeddan, kkseɣ-d iman-iw, i wakken-nni ur ttɛebbiɣ ara amur ameqqran ɣef uɛrur-iw. Seg imir-nni, meslayeɣ-d, qqareɣ-d belli tamurt n Leqbayel ilaq ad tili aqerruy-is ddaw tcacit-is. U yakan tesɛa ttawilat i swayes aqerruy-is ad d-yegri ddaw tcacit-is. Ayagi d-ssiɣ akkagini d awal, d wagi i d ttawil ameqqran i tesɛa tmurt n Leqbayel. Twalam belli tamurt n Leqbayel amek i tebrez, tebrez s wacu? S tudrin. Syin akin nnig tudrin, d acu i yellan? Llan leɛrac. Ha-t-an d acu i d tamurt n Leqbayel. Tufa-tt-id tegnit tmurt n Leqbayel, teddez tebrez, yeɛni tesɛa ttawilat ulac-iten akk berra n tmurt n Leqbayel. Wehran, Ɛennaba, Qsenṭina, anda tebɣuḍ truḥeḍ ulac. Sɛan ara akk ayagi-nni. Wanag nekkni ɣer ɣur-neɣ, myussanen akk lɣaci. Ihi, asmi i d-kecmen akk ipartiyen-agi-nni, ad uɣaleɣ ɣer ɣur-sen, ula d wid n FLN, d RND, d aparti-nni n At Ičumar, ula d nutni gren-d iman-nsen. Ihi, seqzuzmen tamurt n Leqbayel. D aseqzuzem i tettuseqzuzem. Yeɛni truḥ d icifaḍ, sya d sya, sya ɣer da, tiwaculin bḍant, atmaten d tiyesmatin bḍan, tudrin, daxel n tudrin bḍant, leɛrac bḍan, ihi bḍan merra d ipartiyen ideg yettikkin abeɛda sin ipartiyen-agi-nni n tmurt n Leqbayel, RCD akked le FFS. Amek i xeddmen? Le RCD d le FFS, deg wacu i d-lhan ma yella akken i ṭṭfen les APC, tɣiwanin? Lehhun-d belli ttemyandin tinefxtin, tiqellaɛin n way gar-asen, i wakken-nni, win yeṭṭfen nnuba, yeṭṭef, yeɛni, taɣiwant, l'APC, d lmir, akked wid i yellan tama-ines, ur ixeddem ara akken s-ihwa. Imi amur-nni i llan ula d nitni ttikkin, votin fell-asen lɣaci, amek i xeddmen, ttaɛraḍen amek ara sluɣen nnuba i yeṭṭef yiwen uparti, i wakken-nni mi ifuk lweqt-nni ideg ṭṭfen nnuba, ad ak-d-ini, ha-t-an ur xdimen acemma, ur bnin ara, ur d-wwin kra n nnfeɛ i tɣiwant, ama d lɛerc n tɣiwant, ama d tudrin n tɣiwant. Syin akken ma yili d wayeḍ-nni d amezwaru-nni, ad yeǧǧ nnuba ad tt-iṭṭef wayeḍ, win daɣen akken ad s-ixdem akkagi. Ihi sakin truḥ kan akkenni d turart i tturaren s temsalt yeɛnan imdanen. Ɣas ulamma deg sin ipartiyen-agi-nni, gar wid yellan ɛeddan, llan kra deg-sen, yeɛni, d irgazen lɛali, wid, yeɛni, ruḥen am akkenni i ten-id-yecqan. Mačči d aparti-nsen i ten-id-yecqan, d tamurt n Leqbayel. Llan deg-sen, ama deg le RCD, ama deg le FFS. Umeɛnit, ass-agi aql-aɣ tenneqlab ddunit fell-aneɣ. Tamurt n Leqbayel, twalam d acu i yeḍran yid-s. A wissen ma d ay yella ad nuɣal daɣen ad nebded u ad nekker. A wissen, axaṭer d tifti yettqerriḥen wala lekdeb yessefraḥen. Ihi daɣen ttakint, yella ttawil i swayes tamurt n Leqbayel ad d-tuɣal ɣer ddaw n ṛṛay n Leqbayel s iman-nsen. Anwa ttawil-agi? Ma tgeḍ tamawt, a Racid, ad tafeḍ belli di lqanun n tɣiwant, la loi, i d-yellan n lbuṭ n tɣiwanin, llan ipartiyen ad ttekkin. Umeɛni diɣen akin, yella yiwen ttawil, d acu ttawil-agi? Qqaren-as les indépendants. Meḥsub wid i izemren ad bedden, ur ttekkin deg uparti-ya wala deg uparti-agi. Ihi d tagnit, bab-is ad ifares tagnit yecban tagi, imi mačči berra lqanun ara tettwaxdem, xaṭer tettwaliḍ belli win d-ineṭqen berra lqanun ad t-awin lḥebs, win d-ineṭqen berra lqanun ad ddun fell-as. Ihi daɣen ttakint ad nessexdem, ad nfares tagnit, ad nessexdem ttawil-agi-nni ideg zemren ad ilin les indépendants, yeɛni wid yellan aqerru-nsen ddaw tcacit-nsen. Amek? Ad d-sbedden deg way gar-asen. Meɛna amek, ansi? Llan, yella lɛerc weḥd-s, yella d taɣiwant. Yecban lɛerc At Yeḥya, yesɛa taɣiwant-ines weḥd-s. Umeɛna llant diɣen akin, wanda naf sin, tlata, rebɛa leɛrac, seɛɛun ula d nitni yiwet n tɣiwant. Axaṭer amerhat meẓẓiyit, mačči aṭas n tudrin i sɛan, ternuḍ akin. I akken yebɣu yili, ama d lɛerc yellan iman-is, yekfa iman-is, yuɣal d taɣiwant, ad yezmer yella d taɣiwant yakan. Ama ma dduklen kra n leɛrac, leɛrac i ten-yeččuren d tudrin, ihi, ama d lebɣi, tagnit, ilaq ara ad aɣ-truḥ i wakken yal lɛerc neɣ yal tagemmust n leɛrac, d nitni ad d-isbedden wid ifa tteklen, imi di tmurt n Leqbayel nemyussan, mačči am akken deg uparti. Aparti, llan wid yettɛeddayen di kra n tezribin. Wanag deg lɛerc akked tudrin nemyussan merra. Ẓran lɣaci d anwa ara d-sbedden, anwa ara d-fken d imwekkel n yal taddart, i wakken ad sbedden taseqqamut ara yilin les candidats indépendants. Ad ɛeddin, ayɣer? Axaṭer bna fell-as tmurt n Leqbayel, fell-asen kan ara ɛeddin, fell-asen kan ara votin. Ɣef wayagi, ihi, i d-geɣ tiɣri-agi d wayen i uriɣ tudert-id, belli ma d lebɣi akka ara nexdem, i wakken ad nessufeɣ akk ipartiyen. Ma nessufeɣ akk ipartiyen ur ttikin ara, ur ttawin ara lxeṭ, mi ad ttikin, sɛan lɣaci-nsen, ahat ara tama-nsen, uma d lxerṭum ad sen-nekkes akk merra tiɣiwanin, ad tuɣal tamurt n Leqbayel merra, ad tuɣal aqerru ddaw tcacit. Ipartiyen-agi ur ttaṭṭafen ara, ur ttawin ara, ur rebbḥen ara, imi rrbeḥ-nsen yettawi-d lexsara-nneɣ nekni, akken ma nella. Ihi, ɣef wayagi i d-geɣ tiɣri-agi-nni, i wakken tiɣiwanin ad ilint, isem-is, lbuṭ ad yili, tifranin ad ilint, umeɛna ad ilint di nnfeɛ-nneɣ. Mi d-nniɣ ilaq ad nruḥ ar tefranin, mačči d s ṛṛay n ddewla neɣ s ṛṛay n uparti. Ala, nniɣ-t-id i yiman-iw, i wakken-nni attiki ara tettiki tmurt n Leqbayel, tettiki di nnfeɛ-is nettat. Mačči di nnfeɛ n walbeɛḍ ipartiyen, ama yesleqḍ-iten-id le pouvoir, ama deg yiman-nsen. Ayagi ayɣer? Axaṭer d acu i d taɣiwant? Taɣiwant d amnar n taddart, d amnar n uxxam, d amnar n texxamt. Anamek-is belli di tɣiwant i beddun lumuṛ di tmura n ddunit akken ma llan, di tɣiwanin i beddun lumuṛ. Ihi, imi tella d tagnit i wakken-nni ddewla ad tuɣal, ad s-tettwakkes tmurt n Leqbayel s ttawil-agi-nni. Ad s-tettwakkes, yeɛni ur tettuɣal ara ad texdem nnḍer uqerruy-is di tmurt n Leqbayel. D Leqbayel s iman-nsen ara d-ibedden s ttawil-agi-nni, les indépendants, si leɛrac neɣ si leɛrac n yiwen, d wigi ara tt-ixedmen. Ma ak-yini walbeɛḍ belli lmir ur yesɛi ara ula d azref ula lukan ad d-yaɣ astilu. Yenna-yi-t-id akka yiwen deg wid-nni i d-yenṭqen akkenni, umeɛna ur nerǧa acemma di ddewla, d acu i tebna ddewla di tmurt n Leqbayel? Aha ziɣ ɣef-i d acu i tebna. Aha, cqarwa, albeɛḍ ipartiyen, ama d RCD wala FFS, i yi-d-yini d acu i d-yewwi i tɣiwant-ines. Cqarwaɣ-t. Ama d lluzin, ama d kra n wayen yellan d nnfeɛ, i swayes ad tedder tɣiwant. Ulac. Cwiṭ n centre de santé, cwiṭ wayen, ma yella kra i xedmen. Ulac. Lhan-d, yal wa ad iqareɛ taɣmert n wayeḍ, amek ad t-isseɣḍel, amek ara t-issenzef, i wakken ad d-yuɣal netta deg umkan-is, ternuḍ akin. Tagi dayen neɛya deg-sen. Twala i ɣ-ssawḍent. Ɣef wayagi, ihi, lecɣal n tɣiwant ur telli ara deg-s ddewla. Anda nniḍen tella, uma ɣur-neɣ ur telli ara. Ɣur-neɣ. D tagnit, akken i d-nniɣ, d tagnit, yeɛni d ṛṛay kan i d-fkiɣ, ur d-tɛedda ara, neɣ ur yeɛǧib ara, mačči ulac uɣilif, wagi d ayen yellan uma, ur susmeɣ ara, ur zziɣ ara s weɛrur i temsalt, ur rwileɣ ara, neṭqeɣ-d, uriɣ-d, ɣef wakken walaɣ belli ahat d ttawil i swayes tamurt n Leqbayel ad tuɣal ad tennejmaɛ u ad txeddem di nnfeɛ-is. Walit tura a Racid, di leɛnaya-k, ma ur d iyi-tenniḍ, anta taddart i deg wanda ddewla tewwi-d aman, anta taddart deg wanda d ddewla i yessufɣen aman yumsen, anta taddart i deg d ddewla i yesbedden kra neɣ kra. Ulac. Ulac acemma. Cwiṭ lakk uɣerbaz, ula d uɣerbaz-nni twalaḍ sani ɣ-yessaweḍ. D acu i qqaren deg uɣerbaz? Qqaren taɛrabt. Taɛrabt ur tessufuɣ ara. Lemmer taɛrabt d tameslayt yessufuɣen ar zdat, tili atan ad tessenfeɛ qbel imawlan-is, iɛraben s iman-nsen. Taɛrabt mačči d, mačči d. Yuɣal fell-as useksut. Yuɣal fell-as useksut, mačči d tameslayt i ara yesbuḥren leɛqel, mačči d tameslayt s wayes ad d-nufu tessegnit. mačči d tamsalt s wacu ad d-yennulfu ddwa, mačči d tamsalt s wacu ad d-yennulfu akk wayen nniḍen. Cqarwa aɛrab ay d-yawin, ay d-yemmel tisegrit ma tessufeɣ-itt-id taɛrabt, ma tesnulfa-tt-id taɛrabt. Ihi daɣen tagi tura d iɣerbazen-agi-nni i yellan di tudrin-nneɣ, llan umeɛna leḥḥun s ttawil n ministère n l'éducation, umeɛna taddart tettekki deg-s. Walit tura, deg mi akka i yella, d xerṣum yella wayagi terbeḥ-it-id tmurt n Leqbayel, wali mi neqqar tafrant n taddart ara yilin tufrar-d ɣef tiyaḍ s tezdeg-ines, s ucebbeḥ-ines, d ureqqeɛ-ines, yelha wayagi. Wali ma d agla ddula i t-ixeddmen, mačči d ddula. D acu kan, mi tɛedda d taddart d imesdaren, les villageois, d idertiwen, les villages, nini awal-agi, adertiw, un villageois, idertiwen, les villageois. D nitni i yettcebbiḥen taddart-nsen s wacu? S tedrimt-nsen, s leryuy-nsen, s wakken i ttwalin amek ara xedmen aya d waya, mačči d ddula. D acu i txeddem sakin ddula? Ad sen-d-tefk akka tunṭict. 30 ahat n tudrin ara yettufernen. Tamezwarut ad tawi d acu ad tawi, tis snat ad tawi ddaw tmezwarut, tis snat ad tawi ddaw ayen tewwi tis snat, kan akkenni. Uma ṛṛay atan gar ifassen n tudrin. Akka, fay bac akkenni nniɣ-d belli ilaq ad nfaṛes tagnit, tagnit tamezwarut ideg ad tuɣal tamurt n Leqbayel aqerru-s ddaw tcacit-is. Maca, Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam, llan kra imusuten akkaki yecban le MAK i yessawlen i uɣunzu n tefranin-agi. Acu ay yeḍrun yukan ahat ad yaddi wawal-is anda Iqbayliyen ur ttvuṭin ara s waṭas tuget? Acu ay yeḍrun ahat adabu azzayri ad iḥettem fell-as ikabaren-is, daɣen ad tuɣal am tina n zik? Xaṭer tura am les élections-agi neɣ tifranin yecban imazanen, neɣ les élections législatives, ɣas ulamma tɣunza tmurt n Leqbayel tifranin, maca ça n'a pas empêché le pouvoir, il a imposé wigad di Tizi Uzzu, di Bgayet, llan imazanen, les députés. Amek ad tili teswat akked les communales? Ad temxalaf akka cwiṭ akked les législatives neɣ ala? Ṛṛay-agi d-fkiɣ, ḥesbeɣ-t am akken d afrag i wakken ddewla ur tettuɣal ara ad tekcem deg xerṣum gar tɣiwanin. Anda nniḍen ur s-nezmir ara. Win ara k-yinin belli tamurt n Leqbayel weḥd-s tezmer i ddewla tamesbaṭlit-agi, yeskaddeb. Neɣ ma ulac ad ɣ-d-imel abrid. Amek ad ɣ-t-id-imel, meɛna ad ɣ-t-id-imel d abrid, ad nwali belli yessufuɣ, ilaq ad nettuqenneɛ. Ma tamurt n Leqbayel, nettak ara d asfel, nettak kan ay mmagren lhemm-agi n ddewla, ad twalim d acu i iḍerrun. I d xerṣum tamurt n Leqbayel, axi ad tizmir i yiman-is. Ma tezmer i yiman-is, aql-aɣ nsellek. Ɣef wayagi, ma ilin gar wagi i d-iḍer le MAK i d-yessawlen wakken ur yettili ara lbuṭ, ilaq ad ẓren lɣaci-agi belli ama truḥeḍ neɣ ur truḥeḍ ara lbuṭ, xerṣum ad ffɣen. Llan ipartiyen. Llan ipartiyen yellan senden ar ddula, llan ipartiyen ixeddmen ɛinani d ddula, llan ipartiyen ixeddmen s tuffra, s ddaw lqaɛa, d nni d ddula. Anda yella uparti-agi, yella aqerru-s ddaw tcacit-is? Ḥaṣun, ur cukkeɣ, ur umineɣ ara ad yili. Axi, yiwen uparti ara yilin, yeɛni yessenser-d iman-is di temsalt-agi n ddula. Ida ttakin-t, ur ttbuṭin ara, sɛad ad d-rsen ipartiyen nniḍen, ad nuɣal diɣen akin d ansi d-nekka. Ad tuɣal ar din. Ad tuɣal ar din, syin akin ruḥ sakin ay aɛrab ar tafsut. Exactement. Aɛewwiq nniḍen yezmer ad yili daɣen, Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam, d akken yezmer lḥal adabu azzayri-agi, xaṭer teḍra-d yakan, les listes indépendantes ad tettqarra daɣen, yettqarra ma yella llan kra udmawen iḥemmlen akka medden, ahat ur sen-yeɛǧib ara, ad sen-d-yawi tisebbiwin akk sya u sya, wadi yebɣa ad yebḍu tamurt, wadi akka, xaṭer nwala des gens di les élections iɛeddan, les communales, anda il a refusé des listes indépendantes sous prétexte qu'ils sont indépendantistes, neɣ autonomistes, neɣ peu importe amek ara sen-nsemmi, d acu ad yilin, yukan ad yili wannect-agi? Tamezwarut ur d-ttheggayen ara, kama yili, ad d-fkeɣ amedya, amedya, ad nini yiwet n tɣiwant, ilaq ad d-fken 12 n wid ara ibuṭin, ara d-wekklen, ad d-swejden wiyaḍ. Ma yella kra ad d-afen, ddula ad tekkes yiwen, win-nni ad t-id-ɣerren s wanniḍnin. Wagi d ayen yellan, ma yili tudrin akk ad d-yemmɣen s annar, s ttawil n leɛrac. Ula d ulaqrar tettuɣal tamsalt fell-as. Ad twalim acu l'ONU d acu i la txeddem, d acu i la d-teqqar, d acu i la d-tberreḥ ɣef lbaṭel i la txeddem ddewla tazzayrit, ur tettɣimi ara kan akka temsalt weḥd-s, yecban timerɣiwt i s terɣa tmurt n Leqbayel, han ggaren-d iman-nsen tmura tiberraniyin i wakken ad nadin amek alarmi d-yeḍra waya, axaṭer tirɣi-nni terɣa, asqejqej yettusqejqej tmurt n Leqbayel d ttawil yeḥwaǧen idrimen imeqqranen, d ttawil yeḥwaǧen aṭas n lɣaci i wakken ad tili tmerɣiwt am tagi, yeḥwaǧ ad ilin ttawilat, yeɛni les moyens, i swayes ad xedmen acu i xedmen, wara ad ten-yesɛun. Ad ten-yesɛu yiwen weḥd-s ulamek ara, 10 medden ulamek ara, 200, 500 lɣaci ur zmirent ara ad d-ilint. Wigini, d ttawilat-agini, d wid n ddewla i sen-izemren. Ḥala ddewla i izemren ad texdem ayen yeḍran di tmurt n Leqbayel. Ḥin ur ili wahin bakka bakka. D lmuḥal, ulamek ara di dqiqa ɣer tayeḍ, times ad tendeh dagi, ad teṭṭerḍeq ar dihin, ad tuɣal ar dihin, tussna, c'est scientifiquement préparé. Préparer ça d'une manière scientifique. Ceux qui ont préparé ça, eh bien, ils vont répondre de leur crime contre l'humanité. C'est un crime contre l'humanité et l'ONU doit absolument le considérer en tant que tel. Idan, sakint, twalam d acu i yeḍran, ur yezmir ara ad yeḍru fell-aneɣ wayen nnig wayen i d aɣ-yeḍran. Ɣef wayagi ihi, ttawil n leɛrac d ttawil ara yesfergen, sya ɣer zdat, ur tettuɣal ara ad d-tili temsalt yecban tagi. Terɣa akk tmurt n Leqbayel, mačči ḥala di tneqqlin neɣ di ttjur, deg wayen nniḍen. Mmuten azal nnig n 200 n yilmeẓyen i yemmuten, tilmeẓyin, llufanat. Llufanat di tattalt mmuten. Serɣit, rɣan. Amek, d acu-t uqeṣṣer-agi, times ikeččmen si ṭṭwiqan, ṭṭwiqan n wuzzal. Amek ara tekcem tmes daxel n uxxam si ṭṭaq n wuzzal? Ma d agla ulac ttawil ussnan. Yettuhegga ttawil ussnan i d wamek iḍerru wayagi. D tidet. Amek, i wakken ur d-iḍerru ara akk wannect-agi, u am akken i ɣ-sbabben daɣen akin lmut n uqcic-nni d lekdeb, ur t-nɣan ara Leqbayel. Wacu t-inɣa? D tasiman-as i d-ineṭqen, d aqcic-nni i d-ineṭqen. Ini-as Leqbayel rǧal ma idirux hakda. Dqiqa uqbel ad t-nɣen. Wagi ulac, yeɛni, ttbut yugaren ttbut n bab n win inɣan i d-yennan lehdur yecban wagi. Tamurt n Leqbayel ulac, ur tettiki ara di lmut n uqcic-agi, d lekdeb. Yiwen ur yettiki ara, ulamek ara d-yettiki yiwen, xaṭer mačči d ttrebga-nneɣ. Nekkni nettusfel-d, a Racid, seg yergazen n tlawin ibennun tamurt, iḥemmlen tamurt, mačči seg yergazen n tlawin yesserɣayen tamurt, yettarran tamurt ar tgecrar. Ala ur d-nufi ara imawlan-nneɣ xeddmen akka. S tidet, Mass Ɛebdenur Ɛebdeslam, acu i yettwassen, d tiwaculin i ibennun iderman, d iderman i ibennun tuddar, d tuddar i ibennun taɣiwant. Azekka ma yella Iqbayliyen ḥerrent tiɣiwanin, aṭas ad ḥerrin, ahat c'est un grand pas vers, amek i neqqar, la décentralisation, i wakken ad nuɣal ad neṭṭef iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Maca mazal, yeɛni, aɛewwiq, u safi d iseggasen-aya kan i turiḍ yiwen umagrad s wazal-is i d-yeffɣen deg uɣmis Liberté, anda testeqsaḍ, tenniḍ d acu le rôle n les walis, les chefs de daïra. Donc, a wi yufan, ad ɣ-d-tesmektiḍ d acu turiḍ deg umagrad-nni. Deg umagrad-nni, sin iseggasen-agi fell-as. Sin iseggasen. Aywa. Anida i d-geɣ tiɣri belli les chefs de daïra, la daïra ilaq ad tettwakkes. I wacu? I wakken ur tettuɣal ara d afrag i tɣiwanin, ma bɣan ad xedmen kra, alamma cawren dadda-tsen chef de daïra. Winna yettwaxdem, yettwars dinna, sersen-t-id di daïra, i wakken ad isefrag, i wakken ad yesseɛḍal, i wakken ur d-yettili ara wayen akken i bɣan ad xedmen, i texdem tɣiwanin. Diɣen akin, d acu i ilaqen ad yili? Ad yili lmir. Mi nnig lmir ulac ayen nniḍen daxel n wakal n tɣiwant, yella lmir. deg wakal-nni ideg votin fell-as bac akka ad yili d lmir, ad t-yaččar weḥd-s s yiman-is. Syin akkin ad yettwakkes lwali, ur neḥwaǧ ara ttawil-agi n lwali, yella le président de la PW s yiman-is, d netta ara yilin ad yettmagar le gouvernement. Ihi d acu ara yilin? Ad yili win yellan d lmir n tɣiwant, syin akkin yella président n la PW, syin akkin tella ddula. Winna d ttawil-agi, chef de, lmir, chef de daïra, lwali, truḥeḍ akken, d ttawil i d-teǧǧa Fransa. Ttawil n Fransa ur d aɣ-yeɛni ara. Fransa, ad d-awiɣ amedya, amek nnif n Leqbayel, ifen tudrin n tmurt n Leqbayel, ifent tiɣiwanin n Fransa. S wacu i ten-if? Ad k-d-fkeɣ amedya. Ad yili lmir di Fransa, voten fell-as. Ma yili istehza, ma yili ur ixeddem ara di lewqam, ilaq ad rǧun 5 iseggasen bac akkenni ad t-kksen, ad t-beddlen. Axaṭer lqanun yefka-yas belli dayen ma votin fell-as, votin fell-as ɣef 5 iseggasen. A Racid, nekkni a Racid, lamin n taddart, ma yili yestehza, ma yili ur ixeddem ara akken, ur ixeddem ara di lewqama, ad t-nekkes di dqiqa-nni, u ad nɛawed waniḍen di dqiqa-nni. Aha, efk-iyi-d ṛṛay yecban wagi, anda i yella di ddunit n ṛṛay yecban wagi? Akka, ula d tiwaculin, mi ara, am akka tqerrib, tḍerreḍ d iderma, d lɛalam i t-id-tudreḍ akkenni, ad yiwdrum, ad iwekkel ṭṭamen-nsen. Walan ṭṭamen-agi-nsen, yiwen udrum, belli d lɛebd yestehzayen akka, ur iḥḍer ara i nnejmuyaɛ, ur d-yettawi ara lfayda i taddart, kksen imir-nni kan ad beddlen wayeḍ. Imir-nni kan. D-heggin waniḍen, truḥ. Ihi, ulac lweqt ideg ara yettuḍeggɛen. Qqaren Iṛumyen, le temps est de l'argent. Yeɛni, lweqt d tadrimt. Waqila nif-iten amek i nettxemmim temsalt-agi, nif-iten. Ihi, daɣen sakint, tudrin-nneɣ yakan wejdent, sɛant ttawil i swayes ara magrent, ara ɛiwnent, dɣa wid ara d-wekklent i wakken ad rsen, d nitni ara yeṭṭfen taɣiwant. Kan akka d wakka, akka d wakka. Ad tuɣal am aman deg waman, mačči am aman d yiɣi. Am aman, d aman ay yessurugen daxel n waman. Truḥeḍ akin sakin. Tanemmirt a Mass Ɛebdeslam Ɛebdennur, tagi d tikti, akken d-nniɣ, yeldi-d askasi s wazal-is deg uẓeṭṭa n tmetti. Nessaram ad yili uskasi dagi di tiliẓri n TQ5 wala tiliẓriwin nniḍen, acku uqbel ad d-yas wass-nni, d ulaqrar Leqbayel ad tteffɣen deg yiman-nsen, ma ad ruḥen neɣ ur ttruḥun ara, atan nwali tiktiwin mgaradent, tura newwi-d takti-agi n Ɛebdennur Ɛebdeslam, wigad ur iwufqen ara Ɛebdennur Ɛebdeslam, TQ5 ad sen-d-ini, a wi yufan ad d-truḥem i wakken ad d-tinim tikti-nwen, sya ɣer zdat, ahat ad nexdem askasi gar snat tektiwin, bac kan Iqbayliyen ad jujin s yiman-nsen. Tak ǧǧa tura Ɛebdennur Ɛebdeslam ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Tamurt n Leqbayel ur tettikki ara. Tugi ad tettikki di tefrant n uselway. Tugi ad tettikki di tefrant, winat isem-is la constitution. Tamendawt. Tugi ad tettikki di tefranin, imazanen, imazanen, les députés. Imazanen, waqil ur uklan ara ula d isem-agi n teqbaylit, imazanen-agi, s wawal-agi imazanen. Nezmer ad nini wid yenzan ahat, ma qqar ttemcabi ɣer s wawal-agi. D ayen yella, d ṣṣwab i txeddem Leqbayel. Ur tbuṭ ara di tlata tegnatin-agi. Uma, lbuṭ-agi d-iheddun yeɛna-yaɣ srid. Temgarad. Yeɛna-yaɣ srid. Nekkni ara nettwaḥuz i yiman-nneɣ, ad nwet afus, ad nwet iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Kra n win yewten iman-is s ufus-is ur yezgil ara iman-is. Ida sakin, wagi d ṛṛay, yeɛni, d-tefkiḍ, d ṛṛay. Wid ukan, ma d agla, walant imezdaɣ n tmurt n Leqbayel belli ur yeffiɣ ara fell-aneɣ, lxerṣum, akken s-yenna Ccix Muḥend Lḥusin, mer ur d-nniɣ, ad d-iniɣ, imi d-nniɣ, ula ay d-iniɣ. D tidet. Tanemmirt-ik a Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam, akka i wen-d-iqqar Ɛebdennur Ɛebdeslam, acku nesɛa lextyar, d ulaqrar nruḥ, yenna-k belli tifranin-agi tis rebɛa i d-yessewjad udabu azzayri mgaradent am akka kra, d tlata-nni timezwura, ama tin n tiselwit, tamendawt akked imazanen, acku tin ur teɛni ara tmettant, maca les communales, tiɣiwanin, d ayen i ɣ-iɛanen, d ulaqrar ad nruḥ i wakken ad nesbedd wigad-nneɣ, bac akken ur ttaṭṭafen ara wid ur nelli ara seg-neɣ, neɣ wid yettwalin ara timsal s tmuɣli n uqbayli. Isya nemlil di tdiwinin nniḍen, d iskasiyen nniḍen, d tmuɣliwin nniḍen, ad awen-d-iniɣ qqimet di talwit. Tanemmirt.